Ibu-ibu, nggih, boleh lalo terawih baruq? Oh, mari, nggih. Lalu kan, Bang, dari lalu. Dengan lalu balik, ada yang bantu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ya, sudah, terima kasih. Nah, lamun laki-laki jadi bani, dia tahu dia, Pak. Dia tahu. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر وحفظ الأئمة والخلفاء في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah salat tarawih yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan tiang pelungguh senamian teterima ruan ibadah selaku bentuk ibadah berupa puasa, salat, sedekah, iktikaf, dan selaku jenis-jenis taqarrub ilallah yang pelungguh mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan selaku niki teterima sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, kali lima jelo tiang pelungguh senamian bertemu dengan 10 malam terakhir bulan Ramadan. Mangkin malam 15. Kesemraq iraq. Pokok tuah bedait kance malam 15, dan terjun payung niki. Terjun payung, jelas iraq. Nggih. Maka, ibu-ibu, bapak-bapak, kembe jelas iraq, sesaq terbiasa, ya, Bu. Dalam 15 hari awal niki, wah, terbiasa. Maka, sesaq biasa iraq, ndaraq iraq lapah. Biasa-biasa doang iraq. Maka, di penghujung bulan Ramadan niki, ibu-ibu, bapak-bapak, ndeq tekanggo sia-siaan. Silaq kekurangan-kekurangan ibadah tiang pelungguh senamian yang kita lakukan dari malam pertama sampai malam ke-15 niki, adeq saq bau kerisaq di sisa-sisa bulan Ramadan yang sebentar lagi akan meninggalkan tiang pelungguh senamian. Yang tidak saq girang leq baca Quran, adeq saq silaq baca Quran. Mulai iktikaf. Nggih. Mulai iktikaf, napi kene iktikaf? Iktikaf niki toton seberaq leq masjid atau toton leq masjid niat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi perlu berniat. Kesunahan iktikaf, ibu-ibu, bapak-bapak, leq bulan Ramadan. Sampai siq kesunahan. Makanya Nabi niat, "Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi ma dumtu fihi lillah." Atau dalam bahasa Sasaknya, kontek-kontek, wasilah, sajakku iktikaf leq masjid niki karena Allah Ta'ala. Maka tiang pelungguh senamian akan mendapatkan pahala berlipat ganda. Dengan sampai ke masjid, langsung niat iktikaf. Sajakku iktikaf leq masjid niki karena Allah Ta'ala. Salat sunat anden ukuran besar segunung pahala. Laguq lantaran pelungguh tiang niat iktikaf, Allah lipat gandakan pahala salat sunat tiang pelungguh niki. Kalau tiang pelungguh berzikir subhanallah, Allah kasih misalkan maraq pebeleq dunia misal pahala. Maka lantaran tiang pelungguh niat iktikaf, Allah lipat gandakan pahala. Maka harus ketahui ilmu iktikaf, terutama bulan Ramadan. Ramadan niki tekuat-kuat tokol oleq masjid. Niki jaq lueq tokol leq buk. Kuatan tokol leq berugah. Sambil lamun batur belajar sambil main HP. Lamun ibu-ibu sambil mengkutuk gosip, begosip. Masih kena begosip ibu-ibu? Lamun sembahyang satu solat saja 70 lipat ganda leq bulan Ramadan ni. Lamun dia begosip, maraq entan begosip 70 kali leq bulan Ramadan. Ah, jari ndaq kurangi gosip niki julu, nggih. Ah, insyaallah, lamun araq-araq, iraq angen ate angen, keseraosan batur, tahan julu. Nggih, tahan julu. Ndaq sampai sia-siaan bulan Ramadan. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam sa'idal mimbar, faqala, "Amin, amin, amin." Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau suatu hari naik ke mimbar, napi kena mimbar? Niki, niki aran mimbar. Laguq lamun tiang pelungguh podium aran niki. Nggih. Niki aran podium. Laguq lamun mimbar Nabi jaq ndeq perintah model. Ndeq maraq niki atau saq leq Masjid Lokor atau yang umum saat niki. Jari mimbar Nabi niki bentuknya maraq entan undak-undak. Entan. Nah, maraq lain niki. Berundak-undak. Sekeq, due, telu. Bareng undak-undak saq ketelu taunne berdiri Rasulullah menyampaikan khutbah. Ye care lamun mimbar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi maraq entan undak-undak. Bareng leq undak-undak terakhir paling tinggi ye taunne nyampaian pidato Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di zaman Sayyidina Abu Bakar, demi ninggal Nabi, Sayyidina Abu Bakar ndeq semen nganjeng oleq tingkat saq ketelu, beliau berdiri di tingkat kedua. Demi ninggal Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar jadi khalifah, ndeq semen beliau nganjeng oleq saq kedue, saq pertame taoq nganjeng. Lile, ndeq semen, ndeq maraq Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar ndeq semen nganjeng oleq taoq saq nganjeng Nabi. Itu adabnya luar biasa para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam naik mimbar. Faqala, "Amin, amin, amin." Kemudian beliau mengatakan, "Amin. Istajib ya Allah, kabulkanlah ya Allah." Ya dengan amin. Nggih. Amin artinya kabulkanlah ya Allah. Kabulkanlah ya Allah. Kabulkanlah ya Allah. Kabulkanlah ya Allah. Makanya lamun beramin niki ibu bapak-bapak harus kena-kena entan beramin. Sengaq nyangke lalo bedoe tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini je nyembah, nyembah tentang benar. Ah, pada bilang suara kalau tiap KPK. Amin. Ah. Masya Allah. Jadi adab kita kepada Allah. Amin. Imam, demen saq kene amin niki harus teturut. Usahakan ini ibu bapak-bapak beramin kance imam. Angkaq dendeq baru selesai baca Fatihah langsung sep. Sambung ke si anu kan, ndeq bagus lagi. Sunnahnya ibu bapak-bapak, lamun imam selesai baca Fatihah, antih seberaq, araq jeda, araq saktah, berhenti sejenak. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ah, dendeq. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyurah. Ah, terutama lemaq pas Idul Fitri, terus ada nyurah. Ya? Nah, jangan tolak. Ah, nggih. Kembeq nyurah, adeq saq jelap-jelap selesai sembahyang, baru ngangkat. Nah, dendeq menunda, nggih. Jadi di dalam salat ada etikanya. Berembe adab kaji Nabi? Mentelah salat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ketika amin tiang pelungguh senamian bersamaan dengan aminnya imam, ha, maka di sinilah Allah Subhanahu wa Taala menghapus dosa-dosa kita. Terhapus dosa tiang pelungguh, lamun bebarengan amin tiang pelungguh kekance aminnya imam. Rahmat Allah menyertai tiang pelungguh senamian. Pengampunan Allah Subhanahu wa Taala menyertai tiang pelungguh senamian. Jadi, musadafah, sehingga malaikat niki aminnya mereka berembaan kance amin imam. Iya, kance berembaan. Jadi, nyamun sembahyang niki berjamaah, ndeq tiang pelungguh saq manusia doang sembahyang berjamaah ini, bapak-bapak. Tetapi malaikat pun berjamaah bersama tiang pelungguh senamian. Ya, mun tiang pelungguh senamian, lamun salat berjamaah, tepebagus saf. Sehingga saf tiang pelungguh senamian nyambung kance saf malaikat. Nyambung kance saf malaikat. Laguq langit taoq nie sembahyang. Iya sih, hebat. Imam itu menjadi imam bagi malaikat dan bagi manusia dan juga para malaikat. Nah, iya berkah laloq masjid. Santer semua. Ndeq manusia doang sembahyang ketika salat berjamaah di masjid. Lantang-lantang malaikat, lantang-lantang jin-jin saq muslim nurut laguq ndeq seminar. Maka kita harus perbaiki saf kita. Nah, solah-solah kita bersaf. Oh, 8 taun. Bucu taun, anak pirang bucu taun, bucu kosong tengah. Berapa waktu? Nabi bebase, "Latusawwunna sufufakum." Kalian ratakan, rapikan saf kalian. Au la yukhallifannallahu baina qulubikum. Au kama qala alaihi salatu wassalam. Atau Allah akan membuat hati kalian berpecah belah. Nuh, ancam si Nabi. Perbagus saf kalian, atau kalau tidak, kalian akan dibuat berpecah belah. Ndeq ini kompak. Ndeq ini sekeq suare. Ndeq ini patuh. Jari begalang-galang doang. Apa sebabnya? Saf solat kita yang ndak rapi. Lamun rapi saf ibu bapak-bapak serminan, itu akan mempengaruhi keluarga kita. Keluarga aman. Masyarakat kita solah, kompak. Lamun rapi saf. Sehingga ya bahasa Nabi ini. Lamun ente sampai rapian saf, maka hati kalian akan dibuat berpecah belah. Ya si anu, searah saf niki. Luar biasa searah saf. Maka ini bapak-bapak, nah, perbaiki safnya. Ndaq saq maraq baru beropok-ropok gitu. Ndeq oleq mulai, tengaq oleq mulai. Tengaq oleq mulai. Sap saq paling bagus niki adalah sap julu. Saq oleq kanan. Oh, lamun menuju lemaq bareng sopoq jaq kanan doang ni. Ndaq milih saq kiri. Ndaq. Ah, ndeq menu kene. Maraq misal sampan niki, saq kanan doang isi, kire-kire kebalik niki. Ah, ndeq saq seimbang. Kanan kiri, kanan kiri, ye tangkap anjuran-anjuran. Kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri. No, dah. Bare de menah full saq julu, muri. Leq muri imam kanan, juluan. Kiri, kanan, kiri. Ni jaq separo, maraq baruq. Setueq doang perlu. Atau bucu doang, tengaq kosong. Ah, ndaq temen-temen ibu-ibu bapak. Kita perbaiki mulai malam niki. Ndaq sampai menentang besar, sengaq niki bahaya. Bukan hanya bahayanya pada diri kita, keluarga kita juga. Ndeq ini patuh kance seninaq. Ndeq ini patuh kance semamaq. Ndeq ini patuh kance dengan toaq. Ndeq ini patuh kance keluarge. Allah jadikan perpecah belah leq gubuk niki. Lamun ndeq bagus, jelas, nggih? Nah, jadi kemudian bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Amin, amin, amin." Ada saq solah katanya. Lamun imam, ya, bahasa sekali itu masalah amin itu. Jadi, lamun berdoa ibu-ibu, bapak-bapak, mbe taoq tekene amin? Hah? Mulai dari awal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Ya kan? Ah, iya kan biasa kan? Nah, makin kejelasan. Jari piran tekene amin? Amin niki leq mulai, demen mulai imam atau pimpinan doa mulai bersolawat. Dia tekene amin. Lamun masih puji Neneq ya, lamun masih kene alhamdulillahi rabbil alamin, ndeq tekene amin. Napi base? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya base. Ya, maka tekene ya Allah. Meni ibu bapak-bapak. Napi artin pujian? Tiang pelungguh senamian puji Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Amin. Kabulkanlah ya Allah. Mule Allah niki maha terpuji, maka doa amin. Nggih. Ndeq tekene amin. Ya Allah. Segala puji bagi Allah. Ya Allah. Ah, segala. Nah, jadi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Allah, ndeq tekene amin. Piran mulai amin? Bareh demen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Amin. Pade kance khutbah endah. Leq khutbah endah, lamun pirengan khatib mengatakan memuji Allah, kita ucapkan, "Ya Allah." Lamun tepirengan berdoa, "Amin." Laguq, lamun tepaham niki, ya kan? Lamun napi aran niki, makmum-makmum sahabat ngerti artin doa jauh taoq, taoq mbe tane kene amin, taoq mbe tane kene ya Allah. Nah, maka biasa di awal-awal taoq muji Allah, baru isi-isi doa, baru ketutup isi pujian kepada Allah. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, niki cara berdoa niki. Sederhana niki. Laguq ini biasa kurang paham sekarang. Bahasa Nabi, "Fasu'ila an dzalik, faqal, inna Jibril atani." Demen taek Nabi sallallahu alaihi wasallam ke mimbar. Sambil beliau mengatakan, "Amin, amin, amin." Para sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kembe ya Rasulullah? Kembe kena amin, amin? Kan dapat dengan berdoa. Laguq pelungguh bebase, amin, amin, amin." Nabi base Nabi, "Inna Jibril atani, sesungguhnya malaikat Jibril mendatangiku." Nabi basen, malaikat Jibril, "Faqala man adraka syahra Ramadan wa lam yughfar lahu, fadakhalan nar, fa ab'adahu Allah. Qul amin, fa qultu amin." Nabi unin malaikat Jibril, sai-sai saq dait bulan Ramadan, laguq ndeq sampe teampuni dose, kemudian dia masuk ke dalam neraka, maka niki adalah orang yang jauh dari Allah. Padahal Ramadan niki adalah bulan pengampunan, ibu-ibu, bapak-bapak. Lamun kanti tiang pelungguh ndeq teampuni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bulan pengampunan, piran pete pengampunan niki? Lamun ndeq bulan Ramadan. Nah, lamun Ramadan doang ndeq teampuni, maka bulan napi pepete adeq saq teampun? Nah, maka ie mekelueq-lueq tunas pengampunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen menu basen malaikat, kemudian kesuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Katakan, wahai Muhammad, amin." Maka Rasulullah mengatakan, "Amin." Ie keanjuran ibu-ibu, bapak-bapak, leq bulan Ramadan niki kita memperbanyak doa, "Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'aluka jannata wa na'udzubika minan nar." Apa niki? Ndeq apal. Bapak-bapak apal? Ndeq apal. Ibu-ibu apal? Apal ibu-ibu? Ndeq apal, ibu-ibu. Apal ini? Napi arti doa niki? Araq telu kandungan doa niki. Saq pertame, tunas pengampunan kepada Deside Allah. Saq kedue, kandungan doanya, tunas pengampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, tunas surge. Saq ketelu, tunas adeq saq tejauhang dari siksa api neraka. Napi niki mulai, "Asyhadu an la ilaha illallah." Apa? Kalau nanti apa aja. Raguan dengan Islam. Asyhadu an la ilaha illallah. Apa? Astaghfirullah. Apa? Alhamdulillah. Nas'alukal jannata. Apa? Jemaah dulu, ulang dulu. Nas'alukal jannata. Nas'alukal jannata. Kami memohon kepadamu surga, ya Allah. Ya kena nas'alukal jannata. Niki saq ketelu. Wa na'udzubika minan nar. Wa na'udzubika. Coba. Wa na'udzubika minan nar. Apa sampai niki? Sakit-sakit per kedua ya apa? Pasti ya. Yang ulang. Asyhadu an la ilaha, ya. Nggih, bareng-bareng, sila. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Apa? Ulang. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Telu saniki doang tekabulan. bukan tiang pelungguh senamian tersiksa api neraka. Demen buah nunas saq empat niki, saq telu niki, pertamanya syahadat. Kita lanjutkan dengan doa selanjutnya, doa Ramadan. Saq biasa tepirengang. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Nah, hati-hati saniki ya. Allahumma innaka afuwwun, ya Allah, Engkau Maha Pengampun. Fa'fu anna, tuhibbul afwa, suka memberikan maaf. Fa'fu anna, maka maafkanlah kami. Ya Karim. Jadi kita, napi aran istilah, siq puji Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq teampuni dose-dose tiang pelungguh senamian. Jadi doa niki, ibu bapak-bapak, tebace lian-lian. Soloq kesaq anteq buke puase. Saq ndeqman buke puase 10 menit, 20 menit, saq ndeqman magrib, ye bace leq bale. Ibu-ibu, nggih? Ye bace bapak-bapak. Demen selesai terawih maraq baruq, ye bace. Bilang jelo, bilang malem, bilang jelo, bilang malem. Insya Allah, mudah-mudahan tiang pelungguh senamian keluar dari bulan Ramadan, Allah hapus dosa-dosa kita. Allah ampuni dosa-dosa kita. Allah bebaskan tiang pelungguh senamian dari siksa api neraka dan masukkan tiang pelungguh senamian ke dalam surga. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sekedar demikian pengertian, mudah-mudahan araq faedah manfaat serta barokahnya. Araq telu sebenar lalu, nah, kita sampaikan lagi. Lalu, malam lalu. Telah lalu terawih. Ya. Sekali dua selesai, nggih. Ada sampai jalan lah. Kemudian, oke. Saq selanjutnya, ibu-ibu, bapak-bapak, demen uwah amin saq kedue, kembe amin saq kedue? Wa man adraka abawaihi aw ahadahuma falam yabarrahuma famata fadakhalan nar fa ab'adahullah. Qul amin, faqultu amin. Eh Muhammad, lamun araq dengan dait inaq amaq masih idup, due-due, atau salah sekeq masih idup, laguq ndeq tao bakti jok inaq amaq niki, kemudian dia mati, dengan niki mati, anak niki mati, kemudian Allah masukkan dia ke dalam neraka, maka dia adalah orang yang jauh dari Allah. Katakan amin, wahai Muhammad. Amin, basena. Maka niki peringatan untuk tiang pelungguh senamian. Sama seirup inaq amaq, sila. Bagus-bagus kita berbakti kita dengan Tuhan. Pangeran tiang pelungguh senamian. Nggih. Searan dengan toaq ini, ibu, bapak-bapak, ibu-ibu. Hebat betul searan dengan toaq. Searan dengan toaq niki doanya itu setara dengan doa Nabi. Bukan doa anak, doa ibu-ibu. Pade maraq entan Nabi doa umat. Setara doaul, apa namanya? Doaul um atau doaul walid ka doail anbiya. Doanya ibu, doanya orang tua seperti doanya Nabi li umat ini, kepada umat. Siq luar biasa. Pokok salaq doa munin berucap searan inaq jok anak, nyalaq kate. Nah, nggih. Nyalaq. Ile-ile. Sehingga bahasa nyalaq pokok anak. Lamun salaq munin berucap inaq atau amaq tipaq anak, nyalaq dunia akhirat. Sengaq ndeq kadu salah-salah ongkat, ngucap ibu-ibu, bapak-bapak. Sengaq ucapan tiang pelungguh niki maraq Nabi tipaq umat, siq mandi khusus tipaq anak niki. Pokoke kene sumpah ya anak, kene sandal. Hah? Araq girang sumpah anak kene sandal? Oh. Sandal. Sawi. Uni, sumpah anak. Sawi, uni. Mesti batu sifat sawi kan? Napi endah barang? Sandal, sawi, napi endah? Ah, lah kejelas. Itu jaru-jaruannya aja kejelas. Ah, nggih. Ndeq terganggu. Sampai rucap pun dia, jok anak juga jari. La ilaha illallah. Bejari sawi, bejari sandal, jari ahok. Nah. Nah, jadi akhlaknya akan berubah seperti itu. Kata ulama, walau lahzatan, walaupun hanya sebentar. Jari basong, sebenarnya karakter, sifatnya. Ya, maka perlu lalu anak tiang. Kalau oleh kode, oleh pembawi bebasong. Beda dengan. Makanya ini ibu bapak-bapak selalu ucapkan yang baik-baik terhadap anak-anak kita. Andai lejahan sekediq, ya Allah, anak. Baik petunjuk anak kita, andai saja jauh. Sangane ndeqne pacu, sang lemaq balik kesadar. Lamun tegedek-gedek ibu-ibu, bapak-bapak, segedek-gedek pelungguh, ubah kegedekan itu menjadi doa yang baik. Lamun gedek lalu, jok anak sendiri. Ha? Atau anak mame, gedek lalu. Udah habis, sugih. Uni. Mantap muni doa. Mene gedek, mene solah mene doa. Mustajab dia. Ada namanya Syekh Sudais. Jamaah sampun mulih. Alhamdulillah dalam kondisi aman. Nggih. Sehingga, oh, saone araq sande bau mulih. Lueq tertahan mangkin leq perang niki. Biaye dengan uleq leq Jeddah, Yogyakarta mangkin 20 juta. Biaye tiket ke mangkin. La ilaha illallah. Hanya kondisi perang. 20 biaye tiket leq Jakarta, leq Jeddah sampai Jakarta, 4 sampai 5 juta. Ibu-ibu, bapak, berubah mangkin 20 juta, empat kali lipat. Orang takut tunggal doang gitu. Nah, Amerika napi aran niki, kilang minyak terbesar di Arab Saudi namanya Aramco. Aramco niki kilang minyak terbesar Saudi. Serudal, sai rudal, Israel. Laguq adeq saq teparan Irak. Nah, ie entan punya pegawean aran Israel, ie ngadu domba dengan doang. Nah, ie aran. Nah, jadi ibu bapak-bapak, araq aran Syekh Sudais di Mekah. Lamun jamaah yang luar biasa umrah niki, insyaallah sindai. Nah, tetep boleh jadi imam biasa di antara maghrib atau isya. Syekh Sudais. Dulu di waktu kecil kan cerita niki, wahne agak lejah sekediq. Bengek, gedek ninaq kan. Engat anak kan lejah. Le, langsung bentang. Ndeq nyumpaq lah, ie bede. Tiang pelungguh senamian kerja dengan pacu, nggih. Dengan, insyaallah, sampun tepacu, insyaallah. Tenurut oleh dengan pacu. Jadi, karena budayanya terkadang itu, biahnya, terkadang leq keluarga niki, keluarga soal-soal ucapan, niki berpengaruh nih. Ni bentang kanak, Ndeq nyumpah doang, amaq penyumpah, papuq penyumpah, baloq datun penyumpah. Niki dia akan turun terus. Ibu-ibu, bapak-bapak. Nah, Syekh Sudais niki wah lejah sekediq. Gedek inaq, di saat gedek inaq niki, apa, udah jadi imam Masjidil Haram. Ternyata kekabulan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye searah hebat dunia. Nah, dia jadi gedek inaq-inaq. Bareh dia ubah dia ucapan dulu ni. Udah bisa jadi tuan guru. Mudah bisa jadi dengan paling sugih leq Pakin-Pakin. Ndeq Pakin-Pakin doang. Selombok pun dia bisa beli amal. Nah, jadi kita perlu merubah kemarahan menjadi rahmat dengan doa-doa yang baik. Nah, jadi lamun araq dengan ndeq tao bakti jok inaq amaq, maka dia akan masuk ke dalam neraka dan jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, "Wa man dzukirta indahu falam yusalli alaih, famata fadakhalan nar fa'abadahullah." Qul amin faqul amin. Lamun araq dengan kesebutan aran, wahai Muhammad, laguq ndeq bace selawat, kemudian dia masuk neraka, maka dia adalah orang yang jauh dari Allah. Allah akan jauhkan. Darah bae bace selawat, baru saya sebut tadi. Allahumma salli ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. Lamun yang tersebut aran yang ndeq bersalawat, kemudian dia masuk neraka, maka orang ini adalah orang yang jauh dari Allah. Maka ini, bapak-bapak, dia teparan aran manusia paling pelit, "Man dzukirtu indahu falam yusalli alaihi." Lamun araq dengan tesebut aran, base Nabi, ie mun ndeq mele beselawat, bacem doang, tedung doang, darah beng gure-gure bebe beselawat. Niki adalah manusia paling pelit, medit. Apa itu? Bakhil, dekil. Wan saq niki-niki, wan. Lamun tesebut aran Nabi, tiang pelungguh ie mun ndeq beselawat, dengan pelit aran tiang pelungguh. Maka ibu bapak-bapak, kekeran-keran berselawat. Terus kance selawat kepada keluarganya, nah. Makanya, maraq baruq, apa dia berselawat? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rombok, doa niki tipaq keluarga Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin araq hal-hal saq kayun ke ketuanan, silakan. Nah, mumpung ndeqman jam 12 nih. Sekarang ngaji sampai jam 12. Silakan. Terus, betul bejah pisan, wah, dalam kondisi wah dewase ya, kan? Bau berubah kira-kira niki. Ah, bau. Ah. Side siq doa saq lenge, maka pesolah side doa saq solah. Lamun uleq kodeq girang sumpah, maka ie menyesal lawan salaq jari anak. Unik dedeq kene menu endah. Dedeq kene endah salaq jari. Ah, mudah-mudahan kau berubah kesalahan aku sebagai dengan doa. Mudah-mudahan, ya Allah. Maka tugas pelungguh ibu, kuat-kuat doa. Pokok wah kuat doa, tidak piran ke jari dengan pacu, insyaallah. Mustahil dia jari dengan pacu. Lamun wah inaq amaq tetep doa, mustahil. Mustahil. Dia jari dengan pacu. Pokok tetep doa, dia pacu jari. Disertai dengan pendidikan yang bagus, sama kembali. Ndeq tetu, ndeq sumpah anak. Laguq dengan lain siq sumpah. Tetu, tetep seperti. Mentelah leq tiang pelungguh. Mulai-mulai. Pertama, tiang pelungguh tobat kepada side Allah, ndaq ulang malik, ndaq girang sumpah. Saq kedue, kuat-kuat doa. Kanak saq wah kedung. Napi aran niki, salaq isin kedoan piran kodeq niki. pacu dengan lamun ndeqman tao sadar dengan saq irup, sah dengan meninggal dunia tao pacu. Ada orang-orang yang kami kenal, lain dengan saq masih baca la ilaha illallah. Pokok tak kenal. Saya dia, oh no, saq girang bawos no. Nah. Ie doang jari tukang bawos leq gubuk. Laguq mangkin ibu-ibu, bapak-bapak, dia menjadi ahlul masjid. Ie doang paling rajin leq masjid. Masih bajang tukang bawos. Demen wah agak dewase, ie jari isin masjid. Subuh taek, Zohor taek, Asar taek. Tobat ie kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laeq tetu ndeq bagus. Tapi berubah mungkin berkat doa orang tua. Maka tidak ada ini, bapak-bapak, yang sia-sia dari doa yang perlu senamian dari dengan doa. Ndeq araq sia-sia. Lamun ndeq bau dait solah dengan saq irup, sah dengan wah meninggal. Ah, niki nggih. Araq malik nggih. Ah. Niki kena guru masalah at-tahiyat, jadi kan yang mewakili mungkin ini. At-tahiyat niki kan pas anak masuk terawih kan bacaan at-tahiyat. Betah baca tahiyat niki, biasa. Baca duduk wah imam wah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ah, setelah. Ini ada saq anu bahasa. Ah, nggih. Mbe tah saq wajib tahiyat niki? Ayo, bekon, bekon. Mbe tah wajib tahiyat? Tahiyat niki entah wajib sholawat kepada Nabi. Sedangkan sholawat kepada keluarga Nabi termasuk sunnah ab'ad yang jika kita tinggalkan, tesuruh ke sujud sahwi. Adeq saq ndeq sujud sahwi, bace. Ah, mbe tah berarti, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, nggih. Ie entahlah sengaq imam-imam, tiang ie entah. Ah, bareng pembelaan juga. Saran jawaban, syukur-syukur sambil terawih biasa sih. Bareng beluan tante jauh. Enggak boleh terawih lah. Ada syukur-syukur saat terawih. Nah, jadi, ie tante, ande ibu bapak-bapak, mele singkat bace tahiyat, maka sampai salawat kepada keluarga Nabi. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ayo menggelap lalu. Ustaz Sahir aja nih. Ayo, ayo menggelap lalu. Ini yang tersebut tuh kan. Ah, nggih. Laguq sembahyang fardu ya setuju bismillah, nggih. Ah, laguq endah sembahyang tarawih lamun dia bahasa setuju, setuju. Ada saq belian pahala mau, kan? Ada saq belian pahala. Jelas, nggih? Ah, araq malik niki. Nggih. Ah, niki kemudian misal niki, ke masjid, dait dengan tarawih. Lamun mas sembahyang Isya, bau dia turut dia dengan saq tarawih niki. Ah, nggih. Ah, niki telat. Lamun care ente saq kodeq laeq, ndeq wayah. Araq saq wayah, araq saq ndeq wayah niki. Araq saq memang sengaje telat, araq saq memang ndeq sengaje. Nah, nggih, mungkin araq kesibukan kembali. Nah, berembe niki tiang pelungguh ndeq lepas sembahyang Isya. Terus, jaq leq masjid wantah sembahyang tarawih. Berembe niki ikut salat jamaah melalui salat tarawih. Niat tiang pelungguh salat Isya, Nggih, turut imam, dakaq saq imam niki terawih kanggo turut. Jadi, saq aran salat berjamaah niki, napi juaq ruen salat saq jari imam niki kanggo te turut. Sembahyang sunnah, tiang pelungguh sembahyang Isya. Ite saq makmum jari sembahyang Isya, imam salat sunnah, kanggo te turut? Kanggo. Salat tahajud, ndeq temah sembahyang Isya. Jam 3 sembahyang Isya misal. Aneh, aku jam tahajud. Nurut. Laguq niat tiang pelungguh salat Isya. Niat tahajud. Kanggo, kanggo. Selapuq jenis salat kanggo teturut. Kecuali salat jenazah. Ndeqman sembahyang asar. Jamaah sembahyang, kita selesai salat asar, terus sembahyang jenazah. Usalli fardal asri arba rakaat makmuman lail, Allahu Akbar. Imam Allahu Akbar, ndeq tao turut. Ah, iya, mun ndeq bau lamun niki, ya, nggih. Lamun sembahyang jenazah, ndeq tao turut. Sehingga beda syakal, beda bentuk cara kaifiatnya. Makanya tidak bisa diikuti. Jadi lamun selapuq salat saq lain kanggo. Nah, jadi pertanyaan saya baru, kita ikuti salat tarawih niki laguq niat tiang pelungguh salat Isya. Nggih. Nah, bareh demen salam imam nganjeng. Selembih, ndeq nurut salam, empat rakaat. Ah, apa Isya empat rakaat? Nah, nganjeng sise, kan? Sekeq jamaah te kance imam, uli telu, uli teronggo, kan? Ah, due jamaah, uli due, sise dah. Nah, niki. Demen tuah selesai niki, baru keturut deh sembahyang tarawih. Laguq bareh demen selesai tarawih ini, ibu bapak-bapak, lamun bau jaq salat Isya, salat ba'diyah Isya. Rombok isi salat ba'diyah Isya. Sengaq kembe beleqan pahale ba'diyah Isya ketimbang tarawih saq 20 rakaat. Ba'diyah Isya due rakaat. Salat sunnah ba'diyah Isya, setelah Isya, due rakaat. Jauh lebih beleq pahale ketimbang tarawih saq 20 rakaat. Plus witir. Ya. Ada sesuatu selesai. Nah, ini. Jadi, mele sepakati waktu pire menit waktu antara azan dengan iqamah. Lamun waktu itu kan, ndeq tao salah merbok. Jadi lamun wah jam jari ngapak, ya. Nah, jadi, ya niki, ibu bapak-bapak. Lah, ndaq bae, ndaq separo jari sembahyang ba'diyah Isya niki. Napi alasan? Ada saq araq penagih sembahyang tarawih pun. Ibu, ba'diyah Isya jawab, lebih beleq pahale niki ketimbang tarawih. Lamun menu jari tarawih ba'diyah, cukup Isya, ba'diyah Isya, ande menu kene. Bukan sampai sembahyang tarawih ba'diyah. Ande kene, ande kene, gitu, ibu bapak. Ade saq sembahyang ba'diyah Isya, rombok kance tarawih, tarawih doang luar biasa kebeleq pahale. Nggih, apalagi ba'diyah Isya. Maraq pahale dengan haji, terhapus dosa badan sabet. Selapuq dosa-dosa saq wah lewat dihapus oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ye ruen keberkahan sareng tarawih niki. Apalagi ba'diyah. Nah, jelas nggih. Araq malik. Nggih, jam 12. Dari segi. Perbedaan kadang-kadang saq anu, di luar pembahasan ini. Kadang-kadang girang masbuk ketika sholat hari iki. Dengan kadang waktu lima, apa, empat, telu, empat kali takbir lima pun. Oh, kena. Bagus. Berembe lamun masbuk, saq aran masbuk niki. Lamun ndait imam leq rakaat kedue. Nah, atau leq rakaat pertame laguq Nggih. Jari niki ndeq jaq sampai masbuk, laguq telat. Nah, telat saq ndeq bau turut imam takbir. Leq solat Idul Fitri. Pituq kali leq rakaat pertame, lime kali leq rakaat kedue. Imam luah sampai kelime. Itu baru takbir Allah. Takbiratul ihram, Allahu Akbar. Nah, berembe niki? Apakah tiang pelungguh akan melengkapi juga tujuh takbir atau hanya cukup dua takbir? Cukup dua takbir. Cukup dua takbir. Jadi, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Enggak, dua takbir doang. Ndeq perlu bareng Allah. Mesaq kita Allahu Akbar. Imam wah baca ayat Allahu Akbar. Ndeq, ndeq perlu. Kenapa? Ini sunnah. Ndeq betakbir doang kanggo. Laguq sing saq turut imam wajib betakbir. Laguq lamun sembahyang mesaq aja. Ya. Lamun sembahyang mesaq, ibu-ibu, bapak-bapak, ande ndeq mele betakbir doang, pituq kali pertame, lime kali kedue, ndeq mele gede. Oh, bau sembahyang Idul Fitri mesaq, bau. Sai bareng jari khotib, bau mesaq. Kance senina. Misal niki. Nah, jari saran solat Idul Fitri bau ke sekedar dua rakaat. Dua rakaat maraq solat subuh. Dakaq sandar khotbah. Laguq di sini saq leq masjid taoq jaq dilengkapi dengan khutbah. Nah, bareng ie bede kance solat jenazah. Lamun solat jenazah jaq harus lengkapi. Masbuk maraq baruq. Imam uwah telu taoq. Ie mengkata Allahu Akbar. Berarti pire takbir kance imam? Sekeq. Berarti baruq demen besalam imam, lanjutan Allahu Akbar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baru kita kan? Takbir pertama. Allahu Akbar. Doa mayit, Allahummaghfir lahu warhamhu. Allahu Akbar, Allahumma shalli ala. Assalamualaikum. Nah, jadi, ie bede lamun solat jenazah wajib melengkapi, laguq lamun solat Idul Fitri ndeq wajib. Saya nggak lihat itu baru pertanyaan pelungguh niki perlu kesampaian ini. Takbir doang. Allahu Akbar. Imam wah bace Fatihah, wah selesai bace Fatihah, masih Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, iya dah. Pire-pire mauq ye kance imam, silaq, iya wah, niki. Ande wah selesai bace takbir, ie meh dateng. Ndeq perlu takbir, takbir. Nggih, ndeq perlu, karena sudah gugur. Lamun rakaat. Ulih lamun ketinggalan rakaat, dia berombok ya masuk rakaat. Lamun dia pada merasa lain ini. Saya nggak wajib, kan? Ah, dua rakaat. Nah, laguq lamun takbir niki dia sunnah hukumnya. Ande ndeq betakbir doang, sah sembahyang. Misal, usah sah ya dari imam, telat, lupa takbir pertama. Lupa, langsung baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Subhanallah. Jamaah. Ndeq perlu kena subhanallah. Adeq ah. Nggih. Justru pelungguh batal solat lamun kena subhanallah. Ya, kebek batal. Sengaq napi tujuan kena subhanallah? Nah? Peringet? Niat saq peringet imam niki ya saq membatalkan solat. Pada kata subhanallah niki lamun peringet niatnya hanya sekedar mengingatkan imam, batal sembahyang. Terus berembe tentang bersubhanallah di sana batal? Ucapan subhanallah niki dengan niat zikir. Subhanallah, enggak Allah doang saya lupa. Anget. Ya Allah, subhanallah. Maraq ingat sesuatu yang kurang bagus, subhanallah, musibah juga. Innalillah. Kayak serminan saq solah, masya Allah. Ucapan ini adalah zikir karena kita mengingat kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mohon maaf, lueq separo ndeq kurang paham tentang ucapan subhanallah. Araq sopoq ulama to Yaman paling. Imam gawe salah di dalam sholat berjamaah. Jamaah yang lain bilang subhanallah, beliau ucapkan. Bekopoq. Selesai-selesai sembahyang, ya, mangke side jaq bekopoq, Syekh. Dia apa ucapan subhanallah? Nggih. Apa niat baru dia baca subhanallah? Ya peringat imam, batal sholat dengan peringat imam. Aku dakaq saq bekopoq, araq ulama saq batalan, ndaraq. Tidak ada. Walaupun ini pegawean dengan ini, saq bekopoq, kan? Nah, jadi lamun bekopoq, ndeq menintang bekopoq ini. Nempel. Nggih. Ndeq, ndeq. Nah, jadi ibu bapak-bapak, lamun lupa imam perkara sunnah, ndeq kena subhanallah. Adeq araq. Piran tekena subhanallah? Lamun imam lupa sujud, sekali sujud bisa. Ya toh, kena subhanallah. Atau imam rombok rakaat. Araq dengan batur maaf, teputusan siq beraye, dengan sembahyang Zohor, baru rakaat sembahyang Zohor. Kacau pikiran, ya. Dengan sembahyang Zohor, baru rakaat. Araq, araq balik itu. Merariq, beraye. La ilaha illallah, Zohor, Allahu Akbar. Sembilan, sudah. Baru rakaat sembahyang Zohor. Andai, ya. Jadi, ini bapak-bapak, lamun lebih imam peringat kena subhanallah. Nah, niki saq lebih sembahyang jadi baru rakaat, berembe hukum sholat? Sah atau batal? Sah. Sehingga lupa pikiran beraye Allah. Nah, pikiran beraye saq bekuade kance dengan lain. Kenone, kok impan. Maka-maka impanan senine dengan. Lueq balik itu. Nah, jadi bapak-bapak itu maraq niki, nggih. Jelas, sekedar niki aku kira mudah-mudahan apa yang Bapak serta bapaknya dan sekarang sakuran, nah, mau berdiskusi-diskusi, nah, lelangan aku nggih. Nah, bismillahirrahmanirrahim.